Masya Allah, anginnya luar biasa. Allah, Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, masuk bang. Allahumma la ilaha BMKG Makassar minta masyarakat waspada cuaca ekstrim. Kepala Balai Besar Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 4 Makassar, Irwan Slamet mengatakan, mengeluarkan peringatan dini akan potensi terjadinya cuaca buruk di wilayah Sulawesi Selatan. Hal tersebut berdasarkan hasil analisis BMKG Prospek Kondisi Dinamika Atmosfer menunjukkan adanya potensi peningkatan curah hujan di wilayah Sulsel. Himbauan kepada masyarakat dan pengguna layanan transportasi darat, garing laut, garing udara agar tetap waspada dan berhati-hati terhadap dampak bencana hidrometeorologi pada tanggal 20-23 Februari 2023, katanya pada Senin. Pihaknya juga menjelaskan, dampak dari tingginya curah hujan adalah potensi banjir atau genangan, tanah longsor, angin kencang, pohon tumbang, keterlambatan jadwal penerbangan garing pelayaran, dan meluapnya tambak budidaya. Sementara Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kota Makassar, Ahmad Hendra Hakamudin, menetapkan status siaga banjir menyusul hujan lebat dan angin kencang yang terjadi sepanjang hari pada Minggu. Hal ini merupakan bentuk antisipasi terjadi banjir yang kerap terjadi saat hujan lebat terus terjadi. Pasalnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika telah mengeluarkan peringatan cuaca dini untuk Sulawesi Selatan. Sejak dari informasi diteruskan dari BMKG ke kami, status kita siaga jelasnya. Wali Kota Makassar mengimbau warga yang bermukim di wilayah pesisir dan titik rawan untuk waspada banjir. Makassar adalah salah satu dari 7 daerah di Sulawesi Selatan yang diminta waspada oleh BMKG akibat adanya aktivitas pasang air laut maksimal disertai kondisi gelombang tinggi. Danisa Panagraf Ramadan Pomanto mengatakan puncak pasang tertinggi diprediksi terjadi sekitar pukul 18.42 waktu Indonesia Tengah. Jam 18.42 puncak pasang tertinggi, waspada semua pesisir pantai, sungai, kanal, terlebih lagi jika curah hujan meninggi, kata Dani pada Jumat. Dani mengatakan bersamaan dengan air laut tertinggi, hujan lebat akan melanda Kota Makassar. Dani pun meminta semua unsur pemerintahan untuk siaga. Semua SKPD dan perangkat terkait segera bersiaga dan selalu berdoa agar musibah ini tidak terjadi, harap dia. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika pada Jumat mengeluarkan peringatan dini waspada banjir di 7 kabupaten kota di Sulsel. Perakiraan Stasiun Meteorologi Maritim PAUTER Makassar Mahakiana mengatakan adanya aktivitas pasang air laut maksimal disertai kondisi gelombang tinggi yang dipicu oleh adanya pusat tekanan rendah di utara Australia berpotensi memicu terjadinya banjir pesisir.